Jõudu ka minu poolt. Täna siis jälle ma räägin esmasest isesest kaitsevõimest. Olen teinud seda kümnetes artiklites ja kahes raamatus läbi mitmete aastate. Et mis asi see iseseisev kaitseväeme siis on ja milleks tegelikult seda vaja on? Võib öelda, et me oleme nüüd NATO's, me oleme osa kollektiivkaitsest. Aga Põhja-Atlandi leping ise toonitab, et liikmesriigid kaitsevad ennast kõigepealt ise ja siis liitlased abistavad seda rünnaku alla sattunud liikmesriiki. Nii on see paika pandud, ainult see olulisem osa on tihti kõrvale jäetud ja seda püütakse unustada. Ehk mis mastaabis see peab siis olema üles ehitatud, kui kõrgel see latt on või mis selle paika paneb? Selle loomulikult paneb paika meie idanaaber, ehk siis Venemaa. Ma ei kahtle selles, et Venemaa ajalooline traditsioon, mis seisneb impeeriumis, et see ei ole kusagile kadunud ja varem või hiljem Venemaa üritab oma impeeriumi uuesti üles ehitada. Seepärast me peame olema valmis laiaulatuslikuks sõjaliseks kallaletungiks meie idanaabri poolt, ükskõik kas siis ainult meie vastu või siis ka laiemalt endisel Nõukogude Liidu ja Tsaari Venemaa aladel. Ehk see on see latt, millele siis see sama iseseisev kaitsevõime peab vastama. Küsimus, et kas see on võimalik üldse? Ma vastan sellele küsimusele kaudselt, tuues näiteks meie põhjanaabri Soome. Soomes on natuke üle 5 miljoni elaniku, mist mõnevõrra suurem riik, kes on läbi aasta kümnete kulutanud tegelikult sealisel riigikaitsele ainult 1,2-1,4% oma sisemajanduse koguproduktist, mis on palju vähem kui meie teeme praegu. Ja mida nad on siis selle väikse raha eest üles ehitanud? Ehk siis neil on sõjaaja kaitsevägi, mille suurus on 230 000 inimest pärast vähendamisi. Enne see oli 350 000. Ajateenistusse kutsutakse 75-80% meessast kutsealustest. Ehk meie kutsume natuke üle ühe kolmandiku. Siis selle raha eest Soome suudab teha hävitajatõrje 60 püüdurhävitajaga. Rannakaitse ja miiniveeskamise, keskma õhutõrje, kaks soomusbrigaadi Leopard 2 A4 ja 6 tüüpi tankidega, 9 jalaväebrigaadi, selle väikse raha eest. Teoreetiliselt see peaks olema võimalik, aga see näitab meile vastupidi, et kõik on võimalik ja kõik on teostatav. Me lihtsalt oleme Soomest umbes 5 korda väiksemad. Aga meie territooriumi mastaap on ka 5 korda väiksem. Me suudame põhimõtteliselt teha samu asju, kui me kasutame oma ressursse mõistlikult. Seepärast see näide tõestab ja lükkab ümber kõik need väited, et esmast iseseisest kaitsevõimet ei ole üldse võimalik üles ehitada selle raha eest ja me peaksimegi sõltuma liitlastest. Nüüd, kui meil ei ole iseseisevad kaitsevõimed, siis nii lihtne see ongi, et me olemegi sõltuvad oma liitlastest. Ehk siis me sõltume nende poliitilisest tahtest, mida me mitte kuidagi ei kontrolli. Me sõltume sellest ajaraamist, kui kiiresti vägesid tehniliselt on võimalik siia tuua. Ja see ajaraam ei ole tundides või mõnes päevas, vaid on palju pikem. Me sõltume paljudest logistilistest faktoritest, et me sõltume kõigest, aga me ei ole iseseisvad. Siin on see viga ja probleem, milles liigne sõltuvus väljendub. Ehk siis selle lati kõrguse paneb paika meie idanaaber. Ja tegelikult juba 90-ndatel meil sai selgeks, mida on vaja selleks teha. Kui operatiivohvitserine minna kaardi juurde ja panna väed kaardile, siis saab ju kohe aru, et kui suur on see kriitiline miinimum, palju jõudu meil on vaja igal juhul, et me üldse saaks sõdida, et me üldse saaks sõtta minna, rääkimata siis heidutusest või võimalikust tõrjumisest ja võidust koos liitlastega. Ja kindral Laaneots pani tegelikult selle juba 92.
aastal paika, et meil on vaja 6 brigaadi ekvivalenti vägesid, mis meie tingimustes tähendab 4 kaitseringkonda ja 2 brigaadi. See on see latt. Vähemalt 50-55 000 inimest sõjakaitsejõududes. Parem topeltpaigutusega, parem 90-100 000, sest paljud inimesed on välismaal, paljud on laiali, nad võib-olla ei jõua siia selleks otsustavaks momentiks. See on see, see latt, mis on, mille me peame ületama, kas me tahame seda või ei. See on lihtsalt puhtalt operatiiv vajadustest tulenev loogika. Ja seda loogikat ei saa eirata. Kui seda teha, siis see kaitsevägili või sõjakaitsejõud kaotavad seose sellega, milleks nad üldse on loodud. Sest millegi muu tarbeks me ju ei looks neid. Mis meil vahepeal juhtus, kui me astusime NATO-sse, see tõi kaasa palju positiivset, aga me astusime NATO-sse parajasti sellel momentil, kui NATO ise oli muutumas. Ja NATO ise oli muutumas oma territooriumi kaitsvast organisatsioonist, organisatsiooniks, kes pidas sõdu väljaspool oma territooriumi. Ehk siis pärast USA's toimunud terrorirünnakuid alustasid Ameerika Ühendriigid 2 sõda Afganistanis ja Iraagis, mida tegelikult algusest peale ei olnud võimalik võita. Tänu nendele sõdadele NATO muutus ja NATO liikmisriikide väed kujundati ümber oma maa kaitsmiseks mõeldud vägedest nende samade sõdade tarbeks väljaspool oma territooriumi. Meie ei läinud sellega täielikult kaasa. Ma ise olen nimetanud seda nagu otse ja julmalt desarmeerimiseks. Ehk siis Euroopa sisuliselt kaitsekulud vähenesid drastiliselt, sõjakaitsejõud kaotati, enamik riike läks üle väikestele elukutselistele kaitsevägedele, mis tähendas seda, et suured mobiliseeritavad sõjakaitseväed, mida Ida-Euroopa kaitsmiseks ja Venema sõjalise jõu tasakaalustamiseks on vaja, need lihtsalt lakkasid olemast. Et NATO uutest liikmesriikidest, kes 2004 NATO-sse astusid, ainult Eesti säilitas osaliselt kohustusliku ajateenistuse. Ükski teine riik seda ei teinud. Ehk sisuliselt Ida-Euroopa desarmeerus. Ida-Euroopa NATO liikmesriigid vähendasid ühepoolselt oma kaitsevägesid nii palju, et jõu tasakaal läks otsustavalt Venema kasuks. Ehk me teatud mõttes jäime sellal viiki selle surve all, aga me ei saanud ka esmast iseseisvalt kaitsevõimet täielikult välja arendatud. Ehk me jäime poole peale, me oleme praegu seisus, kus meil on ümbas pool tööd tehtud, mis meil on vaja, aga teine pool on tegemata. Aga sõjas kehtivad üsna julmad reeglid, et see, kes teeb poole rehkendust, see lihtsalt kaotab. Et siin on see probleem. Tegelikult kogu allians, kogu NATO vajab praegu pööret tagasi oma territooriumi kaitsmise juurde. See tööriist, millega tegelikult NATO-s neid protsessi juhitakse, selle nimi on force goals, ehk siis väevõimekus eesmärgid. Siia maani ilmselt, ma ei usu, et see on muutunud, on Eesti väevõimekus eesmärk NATO-s üks ümberpaigutatav pataljoni taktikaline grupp 1, Lätil 1 ja Leedul 2. See pani paika selle relvajõudude suuna siin, mis oli vale suund. Et see vajab väga kiiret muutust. Aga see muutus ei ole kusagil tulema, sest need samad inimesed, kes on juhtinud nii NATO-s kui juhivad meil, juhivad ju ikka edasi. Samal ajal meie idanaaber ei ole enam see, kes ta oli 10 aastat tagasi. Seal viiaks ellu väga laiaulatuslikku moderniseerimisprogrammi. Ma võiks tehnilistest üksikasjadest rääkida teile pool tundi või tunni. Rääkida relvadest, rääkida relvasüsteemidest, numbritest, arvudest. Võib-olla sellel ei olegi nii palju
nii tähtis, aga ma olen võrrelnud seda Venemaa moderniseerimisprogrammi Jossif Vissarionovits Stalini aegse Nõukogude Liidu relvajõudude moderniseerimisega 1930. Aastate alguses. Et see on vähemalt sama mastaapne programm ja umbes aastaks 2020 see viiakse ellu. Ehk siis selle ellu viimine käib praegu täie hooga samal ajal kui meie tegelikult seisame üsna paigal. See pärast sõjaliselt me oleme nõrgemad täna, kui me olime 10 aastat tagasi, sest Venemaa on lihtsalt nii palju tugevam. See on üks asi. Plus teiseks me oleme ise teinud nüüd ka vahetult enne Ukraina sõja algust ja veel ka pärast Ukraina sõja puhkemist uusi vigu juurde, mis on mind tegelikult sügavalt hämmastanud. Eelmine arengukava ja nüüdne kaitsejõudude 10 aasta arengukava mõlemad ei vasta absoluutselt sellele olukorrale, kus me praegu tegelikult oleme. Et seda doktriini ma olen nimetanud, seda, nad on tegelikult ise seda selle kava tutvustamisel, esimese kava tutvustamisel 4 aastat tagasi, nad nimetasid seda jõukohase riigikaitse doktriiniks, et teeme seda, millele meie jõud peale hakkab, millele mõistus jõud ja tahe ei küüni, selle lihtsalt jätame kõrvale, kui ülesanded, mida ei olegi vaja täita. Et sisuliselt seda me oleme teinud ja see praeguses olukorras on väga ohtlik. Ma täna ei räägi, kuna aeg on piiratud, ma ei räägi tehnilistest üksikasjadest teile palju, et milliseid võimekusi meil on vaja, mida me peaksime looma. Ma räägin ainult teatud põhimõttelistest asjadest. Ja sõjalises juhtimises kõige olulisem juhtimine. Kui juhtimist ei ole, siis ei toimu mitte midagi. Ka paremad või tugevamad armeed ei suuda võidelda, kui neid ei juhita. Ja ka viletsam armee, kui tal on hea juhtimissüsteem, suudab palju ära teha, kui juhtimine on paigas. Praegu selle, koos selle jõukohase riigikaitse doktriiniga me tegime selle vea, et me kaotasime detsentraliseeritud juhtimissüsteemi, ehk likvideerisime kaitseringkonnad ja seda ülesannet püüti anda kaitseliidule, ehk sisuliselt panna kaitseliidule kaitseväe ülesanded, mis loomulikult ei hakka toimima. See põhjendus oli see, et meil ei ole inimesi, et inimesi on liiga vähe. Kaitseväes on 2600 inimest kaaderkoosseisus, kaitseliidus on 200 ringis. Kas 200 inimest suudab teha paremini seda, mida 1600 või 700 ei suuda. Selles ei ole mingit loogikat. Ja kaob ka ära ühtne juhtimissüsteem, see on juba kadunud. Sellisena, et praegu meil on 2 jalaväebrigaadi, kaitseliit ja logistika, igaüks eraldi juhtimisahelas, mis jookseb ots kokku kaitseväe juhataja allavuseks peastaapi. Kui see pealüüa maha, on 3 täiesti erinevat ahelat, oma vahel laiali. Ehk ma olen küsinud ka hästi lihtsa küsimest, on 3 inimest, 3 meest. Mina olen brigaadivõitleja, siin on kaitseliitlane, siin on logistik. Me oleme kõik ühel samal alal ja võitleme koos, kes juhib keda, kes allub kellele. Et see paika panna ja muuta, peab see ahel igakord jooksma juhatajani välja ja uuesti tagasi. Rahuajal võib saata 2 nädalat kirju väeosadesse tagasi, mis iganes. Te ju ei kujuta ette, et sõjaajal võiks selline süsteem toimida või sellel üldse mingi chanssi oleks toimida. Ehk nüüdne juhtimissüsteem on meil ülikonsentreeritud ja killustatud ühte aegu 3 erinevaks ahelaks, aga meil ei ole ühtset juhtimist. Me ei juhi ühest punktist kaitseväge, kaitseliitu ja sõjavastud piirivalvet meil üldse pole, keda meil on ka vaja selleks, et riiki kaitsta ja juba piirilt võitlema hakata, kui seaks peaks minema. Ehk siis meil ei ole ühtset ja detsentraliseeritud juhtimist, mis oli ennem. Ja hämmastav ongi see, et me oleme hoopis teinud tagasikäiku ja teinud niivõrd elementaarsed vead, mis on väga lihtsalt arusaadavad tegelikult ja väga lihtsalt selgitatavad. Ja mille tegemist ei saa kuidagi seletada raha või millegi veel puudusega. Siin on puhas nagu sõjaline loogika ja elementaarne terve mõistus. Et me peame selle taastama mida kiiremini, et üldse isesed, et kaitsevõimet omada. Ma räägin juhtimisest, ma ei hakkagi edasi rääkima
mingitest võimekustest või muudest asjadest. Ja praegune olukord on minu hinnangul täiesti ettearvamatu. Ma usun, et Jumal on arvuline, aga ma ei ole kindel selles, et Vladimirovitš ja Vene kindralstaap seda on. Seepärast tasuks meil pingutada. Sellega ma lõpetan.